Respira profundamente. Inhala por la nariz, exhala suavemente por la boca. Imagina que una suave brisa marina acaricia tu rostro. Tu cuerpo comienza a relajarse, tu mente se silencia, tu corazón entra en paz. Visualiza que estás caminando descalzo por la orilla del mar. El agua toca tus pies. Siente su frescura, su pureza. Cada ola trae vida y cada ola que se retira se lleva el cansancio, el estrés, las cargas. Ahora decreta conmigo desde tu interior: hoy elijo restaurar mi energía vital. Hoy permito que la vida fluya libremente por todo mi ser. Mis células se renuevan con cada respiración consciente. Mis músculos se relajan. Mis órganos vibran en armonía. Cada parte de mí regresa al equilibrio natural diseñado por Dios. En este instante, imagino que una cascada de agua pura desciende sobre mí, limpia mi mente de pensamientos negativos, limpia mi cuerpo de tensiones, me lleno de claridad, de bienestar. Hoy recuerdo que fui creado por amor y que la creación entera me habla. El agua me recuerda soltar, el viento me recuerda confiar, la tierra me sostiene, la luz me guía. Ahora continúa decretando: hoy me doy el permiso de descansar y recuperar. Honro mis tiempos internos, honro mis necesidades físicas, emocionales y espirituales. Yo soy un templo vivo del Espíritu de Dios. Yo soy armonía. Yo soy salud. Yo soy vida restaurada. Siente como el ritmo del agua conecta con tu respiración. Tú eres parte de la creación y el Creador vive en ti. Hoy agradezco por mi cuerpo. Hoy agradezco por esta oportunidad de restaurarme. Hoy me uno a la frecuencia perfecta del universo de Dios. Y para cerrar, respira profundo nuevamente. Visualiza cómo cada célula de tu cuerpo memoriza esta oración, cómo tu mente y cuerpo han sido escritos nuevamente con letras de luz, armonía y verdad. Todo está en orden, todo ha sido restaurado y así es. Amén.